Salut les amis, donc on se retrouve à la pêche, il est 6h30 du matin. Nous pêchons avec mon cousin qui est juste à l'arrière, on ne voit pas très bien car il fait encore assez sombre. Nous pêchons au cou, au ver de terre pour être précis. On espère prendre des poissons et puis bonne chance à nous. Restez jusqu'à la fin de la vidéo si vous voulez voir des poissons pêchés au cou en direct. Donc les amis, voilà le saut, fin de partie de pêche. J'ai pas filmé tous les poissons car c'était assez compliqué pour moi. Alors pour être franc, j'ai pêché pas mal de poissons-chats comme vous pouvez le voir. Malheureusement ça fait vraiment chier, mais tant pis. Donc on a pêché quand même pas mal de gardons. Ça s'est fait sur la fin de la session. Oula, j'ai un peu peur pour mes doigts avec les poissons-chats, je connais pas la douleur, j'ai pas envie de la connaître. De ce qu'on m'a dit, c'est pas la meilleure sensation. Donc, alors,
Ah, j'arrive pas à les choper. Je vous mens pas, voilà. Donc voilà un premier poisson, un gardon. Assez gros. Il fait à peu près une dizaine de centimètres. On va le relâcher. Oh là là, les poissons-chats. Yo man, representing DOC, this is Sean, aka Black Joe, listen up.